spill power amplifier untuk cek soundnya bos. Oke, ini dia. Ini adalah papan amplifier CXD D100. Ini yang biasa aku pakai untuk cek sound ya. Untuk supply-nya aku pakai DC 24 volt. Amplifier ini juga sudah support 2 mic disertai dengan echo, kemudian inputnya bisa RCA, bisa Bluetooth, bisa USB, bisa TFK, dan juga ada radionya. Untuk speakernya pasang di jalur soket yang ini. Ampli simple tapi bertenaga.